Nganing Martis, kanina pegmasosyan ng lokal gobyerno ng San Simon, ingka dinala ng panglabing sa maaldo ng Katimawan. Paralan niya kanong iti, bang pagana kayong ulaga ng selebrasyon king sa lukuyang panahon, ang pong pakamal ing dadanasan tamong kalayan. Ay ning storya. Espesyaling maging programa ng lokal gobyerno ng San Simon para king aldoning Katimawan na segawang ng Martis king munisipyo. Balang empleyado, pakasulo di mala na ating kulor ng kiyakatamong bandera. Maluto, asulampong maputi, kabang magbitbit lobo. Keti beli kandareng manungkulan king pamanimuna ng Mayor Leonora Wong ingulaga ng Independence Day apeki paglaban dareng kiyakatamong bayani. Barong at Filipiniana ng sinulo dareng manungkulan kabilang ring miyembro ng Sangguniang Bayan, barangay kapitan ng pong department heads. Banta, every year, taya kaluan agugunita tamu itang gewa daretang kekatamong ancestor, retang meging bayani tamu, anya atin itang kalaya na tatamasa tangeni, retang kekatang bayani, patuloy talang recognize. Kay ba dareng makabaldugang mensahe sa gawaing wreath-laying king mismong flagpole arapan ng munisipyo kapamilatan ng banderang gawa king purong sampaga. At saka dala binulos rin hanggang lobo ang pong ayop, simbolo ng kalayan at tamasan tamo king salukuyang panahon. Kasabi ng selebrasyon, belita na mo namang Mayor Wong na makasadya ng dapta ng groundbreaking para king tatalakadabayong Town Hall Annex. Peg maragul ng alkalde na alayang balak manutang ng LGU bang mayari yamon konstruksyon ng bayong establisimento. Actually, July yung groundbreaking once, pinablish na kasi dahil itang procedure na ningkay, i-publish make and field steps, potang kay itang local finance, mag-meeting law, in back committee, tapos ating parang hearing among the back committee, tas bids and awards. Aprobado na ng Sangguniang Bayan ng supplemental budget agamitan para king pamagpagawa ning bayong munisipyo akwanan kareng sobrang pondo inyang 2015 ampong 2016. Okay, yung supplemental budget namin, 51 million, yan yung savings namin ng 2015-2016 na siyang gagamitin namin sa pagtayo ng government hall nang hindi nangungutang. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.